Por mi parte, me parece que Julia ha sufrido una injusticia poética, la de haber sido percibida por muchos desde una perspectiva machista. Pues la poesía nace siempre de una carencia, y más la amorosa que se nutre de ausencia. Y sin embargo, a ningún poeta varón que escriba sobre el desamor, pensemos en Garcilaso de la Vega, Lope de Vega, Quevedo, Lorca, Miguel Hernández, Neruda, Párez, se le ha tildado de trágico. Pero la anécdota vital está abocada al olvido, y lo único que queda al final de cuentas es la palabra. La poesía de Julia la salva del mito de la derrota, para emplear la oportuna frase de López Jiménez. José Emilio González, uno de sus principales exégetas, lo declara con rotundidad: Julia fue la perpetua desterrada, y para defenderse de tantas frustraciones se construyó un habitáculo, la poesía. Más exactamente, su mérito reside en que comprendió su misión, la de elaborar con tantos noes un sí gigantesco. El poeta de Orihuela, Miguel Hernández, desde una cárcel franquista en Alicante, ya cerca de su muerte, lo tuvo tan claro como Julia cuando le escribió a un amigo: lo importante es dar una solución hermosa a la vida. Y esa solución hermosa reside en el heroísmo compensatorio del quehacer poético de ambos. Consciente del peso de sus sufrimientos y a la vez de su poder para exorcizarlos, Julia se autodenominó en uno de sus últimos poemas como una maravilla de angustias. Y es que, para emplear las palabras de Eduardo Galeano al hablar del cantor uruguayo Alfredo Zitarrosa, nuestra poeta supo transformar su dolor en luces alumbradoras para los demás. En la palabra que salva fronteras de tiempo y espacio está la trascendencia de Julia de Burgos. La poesía abona de mil maneras a su presencia viva en la cultura de nuestro país y poco a poco en el extranjero. Sus versos emergen en grabados y serigrafías de Lorenzo Mar, Juan Antonio Torres Martinó, José Alicea, en las voces de Lucecita Benítez y Alberto Carrión, en la música de Francis Schwartz y de Leonard Bernstein. También en el hermoso documental fílmico de la cineasta puertorriqueña Ivonne Belén, Julia, toda en mí. Y en dos congresos internacionales, el del Ateneo Puertorriqueño de 1992 y el de la Universidad de Picardie Jules Verne en Amiens, organizado en el 2004 por Carmen Vázquez, puertorriqueña radicada en París. A esta, nuestra embajadora cultural en Francia, le debemos dos publicaciones francesas, una antología de su poesía y las actas del Congreso de Amiens. Julia también dice presente en las celebraciones de su centenario que nos convocan hoy aquí. No nos puede caber duda ya, Julia de Burgos es uno de nuestros mitos nacionales. Pero desde una perspectiva mítica, el caso de Julia es insólito. Como Cervantes con su Quijote, Flaubert con su Emma Bovary, Lorca con su Gitano, Palés con su Tembandumba y su Filémele, García Márquez con su Macondo, Julia también crea mitos. Y el primero de ellos es ella misma. En su poesía figura como ente múltiple, puertorriqueña, nacionalista, antiimperialista, mulata orgullosa de serlo, feminista avant la lettre, amante, poeta y diosa del agua. Antes de entrar en materia, debemos recordar que el agua tiene una importancia capital en la imaginería literaria puertorriqueña desde que en 1934, en su insularismo, Pedreira nombrara a nuestra isla sin rumbo como nave al garete, porque su autor ve al mar como elemento clave de nuestro aislamiento. En Boricua en la Luna, sobre las alegorías literarias de la puertorriqueñidad, tracé las proyecciones múltiples de esta imagen que expresan tanto el pesimismo, Isla Encallada, Tomás Blanco, como el optimismo, Los barcos me dan la vida, o Una isla es siempre la posibilidad de un barco, Edwin Reyes. Y sobre todo, en esta visión positiva de las imágenes de la puertorriqueñidad, está la mulata Antilla, que convertida en velero desafía y marea al tío Sam en la plena del Menealo de Palés. El autor del Tuntún elabora en su poesía una oposición radical entre mar y tierra.
El primero, en tanto puente que nos une a las otras Antillas y que nos vincula con el mundo, constituye una metáfora libertaria. La segunda manifiesta como el pantano que se traga al autor en el sueño inaugural del litoral, o la tierra estéril y madrastra que lo asfixia en topografía, es el topos de la frustración y el fracaso. Otros críticos que admiro han examinado el tema del agua en Julia de Burgos, entre ellos Ivette de Lourdes Jiménez de Báez, Ivette López Jiménez y Juan Gelpi. Hoy quisiera explorar otros ángulos de la imaginería acuática en su poesía, su condición de símbolo dominante y su carácter mítico. Y comienzo con el agua como símbolo dominante. Propongo que esta imagen cifra tanto la coherencia como buena parte de la originalidad de su poesía. Vamos a ello. Lo primero, establecer el campo semántico del agua en su obra. Al leer sus versos, sentimos la sensación de contemplar a Julia nadando en un mar de palabras. En el fondo, se trata de una reacción inconsciente a las recurrencias de voces como azul, orilla, ribera, arenas, gotas, rocío, lluvia, aguacero, fuente, llanto, lágrimas, sollozos, sangre, venas, humedad, sed, playa, espuma, puerto, barco, nave, navío, buque, velero, velas, remos, ancla, caracol, gaviotas, ola, onda, naufragio, agua, sal, pozo, naya, desarrollos, manantiales, corriente, cascada, charco, laguna, río, torrente, mar, pleamar, marina, marea, rompeolas, océano. También tenemos que tener en cuenta las distintas formas de los verbos nadar, flotar, anclar, desbordar, derramar, desparramar, anegar, inundar, salpicar, destilar, diluir, regar, lavar, mojar y bañar. Con esto no nos cabe duda de que el agua es lo más importante a nivel simbólico en la poesía de Julia de Burgos. La abundancia impresionante de palabras alusivas al agua y sus variantes de sangre o llanto apunta a la primera condición inherente al símbolo dominante, su persistencia en el corpus poético. Persistencia que podemos notar también a nivel cronológico, pues si bien Julia accede a la fama con un poema temprano en torno al Río Grande de Loíza, cerrará su ciclo poético con el libro El mar y tú. Para calibrar las otras dos condiciones que permiten que una imagen llegue a la categoría de símbolo dominante, cabe considerar su polisemia, que es la posibilidad de crear múltiples sentidos, ¿no?, tanto como su connotación de ideas claves para la visión de mundo de la poeta. Para ello, recorreremos su poesía trazando el círculo que va desde el alfa hasta el omega de los versos de Julia de Burgos. Consideremos primero la polisemia que marca la imaginería del agua. Para ello hay que partir de lo que podríamos considerar su poema de referencia, El Río Grande de Loíza, de su primer libro, Poema en 20 surcos, que inaugura con fuerza en 1938 el campo semántico que nos ocupa y que, más allá de su celebración gozosa de la naturaleza, le otorga al río mítico de Julia su sentido dual de erotismo y libertad. Pero no tardarán en sucederse desde el mismo poemario las variantes significativas del simbolismo acuático. El primer cambio de sentido es radical. El poema Desde el puente Martín Peña se aleja notablemente del sentido luminoso del agua que leemos en los versos del Río Grande de Loíza, trotando el río que se abre hacia el mar en laguna estancada en la que un ejército de casas sobre el dolor se acurruca. Julia se refiere a la laguna San José entre Atorrey y Santurce. A la denuncia de la pobreza asociada aquí al agua le sigue en el mismo poemario la elegía titulada Poema Federico, en la que la voz de Julia no podrá vadear los arroyos de luz que conducen al silencio causado por la muerte de Lorca. El agua se asocia otra vez a la muerte en el poema 80.000, en el que Julia une su voz a las de Neruda y Vallejo, quienes un año antes, 1937, la elevaron solidaria en favor de la República Española. Dice nuestra poeta: el agua del río huele a 1.000.000 de puñaladas y las naciones de Europa con tanta sangre se bañan. Agua convertida esta vez en sangre, pero también en lágrimas.
la senda se moja abajo, los ojos que se hacen agua y el viento se va salado con la sal de tantas lágrimas. Me interrumpo aquí un momentito para explicar que como no tengo 3 manos, me gustaría, no puedo señalar las citas, no quiero decir dijo Julia o he citado, porque lo diría 1000 veces en esta conferencia y se nos va media hora más. Entonces yo lo que suelo hacer para resolver ese problema es cada vez que leo un verso hago así, ¿verdad? Pero como tengo que agarrar el papel y el micrófono, entonces será mi voz, ¿verdad?, la que le dé una intensidad poética, así que estén alertas a esto, ¿verdad? Uno hace lo que puede, ¿no es cierto, Consuelo? Bien. Entonces el agua, en otro de los poemas de este libro, se convierte en sangre, pero también en lágrimas. Bueno, ya lo dije. En varios de los poemas de Canción de la Verdad Sencilla, Julia imanta otra vez al agua con su optimismo inicial, ligado al descubrimiento de lo que Mayra Santos Febre llama el amor estremecedor de su vida. Dice: no vengo del naufragio que ronda de los débiles, mi conciencia robusta nada en luz de infinito, porque siente en su alma una afluencia de ríos por nacer. Y es que el amor, encarnado ahora en el mar, la invade con plenitud de trance místico. Este mundo es más suave que la nada, y dicen que esto es Dios. Entonces yo conozco a Dios, y lo conozco tanto que se me pierde dentro. De aquí se ve el mar con olas nadando hasta la orilla. Otros poemas apuntan desde la imaginería acuática a la plenitud del amor. En ellos la emoción se le convierte en manantial desbordado, en río, en suaves olas que la llevan hasta la playa azul de tu mañana, hasta internarla en el mar de las aguas sin playas del amor. Por tu vida yo soy alta mar y gaviota, dice Julia, porque el amor la ha hecho onda de instinto inverso y en ola y en abrazo, y confiesa un amor que vence al dolor. Te quiero en los arroyos pálidos que viajan en la noche y no terminan nunca de conducir estrellas a la mar. Te quiero en el dolor sin llanto que tanta noche ha recogido el sueño. Otro poema sintetiza esta férrea voluntad afirmativa de amor sin fronteras. No hay ancla que resista el vuelo de mis pasos que reman claridades. Pero el dolor visionario del futuro abandono del amado no tarda en aparecer en el poemario. Están sueltos los ríos crecidos de mi dolor. Soy una desenfrenada marea agigantada de lágrimas. En el conjunto de los poemas del río, Julia sitúa en el pasado su optimismo ligado al agua. Yo fui estallido fuerte de la selva y el río, pues el amado se ha convertido en su amargo presente en el rival de mi río, en el poema del mismo título. Que no reciprocará Julia como lo hiciera el río grande de Loíza se hace evidente enseguida, pero su pena como su alegría, siempre desplazada al agua, no es solo fruto del desamor, sino también de la muerte de la madre, que la hace exclamar: oh mi río, consternado de ausencia. También la hace afirmar que su río y su llanto se estarán encontrando en qué mar de tragedia. Mientras que en otro grupo de poemas, Confesión del Cieno, el río se le vuelve silencio. En El Maritú, su libro póstumo de 1954, la inocencia de Julia, metaforizada en el arroyo y la fuente en el delicadísimo poema visperal Casi Alba, irá cediendo a la pasión del río que desembocará inexorablemente en el misterio insondable del mar. Asociado tantas veces al amado, el mar apunta a veces al infinito. Nuestras almas, como ávidas gaviotas, se tenderán al viento de la entrega, y yo, fuente de olas, te haré cósmico. Hay tanto mar nadando en mis estrellas. Mar infinito que le hace preguntarse: ¿es azul el misterio? Pero Julia ya había contestado la pregunta al hablar de el sueño en azul donde trepida toda eternidad, mar etéreo en que cruzan las almas de los enamorados con remos de rocío. También en El Maritú comienza la degradación del amor. El amado se convierte en río perdido.
degradación que se va intensificando. La amada deviene gaviota cuyo vuelo tronchado la hace caer en charcos. El sueño ya se ha roto, por lo que la pasión de Julia, que otrora fuera fuente, arroyo, río cristalino, ahora deviene torrente, río crecido en plena tempestad, lluvia íntima sin nubes y sin mar. El ansia del arroyo ya se ha muerto en su alma de poeta, y Julia siente la muerte en términos marinos. En la ribera de la muerte hay algo, alguna voz, alguna vela a punto de partir, alguna tumba libre que me enamora el alma. ¿De qué lado del mundo me llaman? ¿De qué frente estoy en alta mar? Si primero el mar fue el amor, luego el infinito, después será la muerte. Porque si parto, quiero unos ojos que miren con el alma del agua. Tengo miedo a la tierra. Hemos podido constatar a través de esta mirada a los diversos momentos de la obra de nuestra Julia la multiplicidad de significaciones asociadas al agua en su poesía. Entonces, yo decía que a través de los versos de la poesía de Julia que hemos citado, se ve cómo el agua, el símbolo dominante de esta poesía, puede tener distintos significados, ¿no? Y que eso en el terreno personal nos lleva al amor ligado a la alegría, al dolor y a la muerte, y a nivel histórico nos lleva a la libertad de su pueblo como a su anhelo de justicia social. ¿Y ustedes están oyendo bien esto hasta el final? Sí. Bueno, tranquilidad. La noción de símbolo dominante evidencia sin lugar a dudas la coherencia de la poesía de Julia de Burgos, pero ahora quisiera reflexionar sobre otras manifestaciones de la originalidad de la poeta. Ya hemos examinado una de las dimensiones más notables de esta, la de su pasión por la naturaleza, que ha cantado como nadie en nuestra historia literaria y que se convierte en el eje metafórico de su obra. Otra dimensión de su originalidad está en el desencaje entre la angustia de la frustración amorosa, que la asume en perpetuo llanto, y el optimismo combativo con que asume la esperanza de la liberación de su tierra, también su solidaridad internacionalista con la causa de la República Española y su compromiso con los marginados, tanto social como racialmente. A todo esto debo añadir que Julia fue una de las primeras voces disidentes ante el ensayo canónico de Pedreira. Lo contestó en verso a los 4 años de su publicación, no solo en lo que se refiere al cerco del mar, como lo ha visto Juan Gelpi, sino en su afirmación de la mulatez y del poder de lo femenino, dos dimensiones de la nacionalidad puertorriqueña que el autor del insularismo desdeña en su libro. Por otra parte, y frente a sus antecesoras, las poetas del posmodernismo hispanoamericano, Gabriela Mistral, Juana de Ibarburu, Alfonsina Storni, María Eugenia Vaz Ferreira y Delmira Agustini, con las que comparte el asumir desafiante su propia sexualidad, Julia de Burgos va más allá al plantear no solo el problema de género, sino el racial. Ahora quisiera detenerme en un puñado de sus poemas para examinar otras de las aportaciones de Julia a nuestra poesía. Comenzaremos desde luego, adivinen con qué, con El río grande de Loíza, de Poema en 20 surcos. El poema más celebrado de Julia de Burgos funde las dos dimensiones al parecer encontradas de su obra, la personal, intimista y la histórica. El río deviene su primer amor, predecesor a la vez que rival del gran amor de su vida, pero también resulta en sus versos finales emblema de la patria despojada de su soberanía. En un iluminador ensayo, Efraín Barradas ha comparado la poesía de Julia con la pintura de Frida Kahlo, pues ambas artistas coetáneas convirtieron al amado, el médico dominicano Juan Isidro Jiménez Grullón, en el caso de la primera, Diego Rivera, en el caso de la segunda, en eje central de sus obras. Pero a la vez subvirtieron en ellas las convenciones sociales que regulaban la conducta femenina en un gesto que Barradas entiende podría nombrarse con la frase de Josefina Ludmer, las tretas del débil. Julia estrena este gesto precisamente en Río Grande de Loíza al transformar a la naturaleza en masculina.
Usualmente concebida como femenina desde la oposición occidental que la enfrenta a una historia viril, la poeta la encarna en un río hombre al que su voz le impone órdenes. Con ello logra proponer una nueva visión de los géneros en la que la mujer puede ser la activa y el hombre el pasivo. Pero no se trata de una simple subversión, pues lo que Julia propone es una nueva relación entre los sexos, más horizontal que vertical, más complementaria que antagónica. Río grande de Loíza, alárgate en mi espíritu y deja que mi alma se pierda en tus riachuelos. Poema de conciliaciones en el que los géneros se complementan y abrazan, y en el que las dos direcciones de la poesía de Julia encuentran su lugar. Cuando digo las dos dimensiones de la poesía de Julia, quiero decir la intimista personal y la histórica social. Río Grande de Loíza también cifra alegóricamente, lo ha visto Gelpi, el carácter nómada de la perpetua exiliada. Pues desde que la alzó al mundo el pétalo materno, Julia fluyó con las aguas de su río a buscar nuevos surcos hasta preguntarse: ¿quién sabe en qué remoto país mediterráneo algún fauno en la playa me estará poseyendo? ¿Quién sabe en qué aguacero de qué tierra lejana me estaré derramando para abrir surcos nuevos? O si acaso, cansada de morder corazones, me estaré congelando en cristales de hielo. Pero el poema ha pervivido sobre todo por su belleza, por la intensidad emocional del diálogo entre la mujer y el río, que produce el apasionado y reiterado apóstrofe que convierte en mítico al objeto de su veneración, Río Grande de Loíza. Por el erotismo que lo imanta, desnuda carne blanca que se te vuelve negra cada vez que la noche se te mete en el lecho, por la fuerza de imágenes que oscilan entre la más exquisita delicadeza. Confúndete en el vuelo de mi ave fantasía y déjame una rosa de agua en mis ensueños, y un rotundo carácter telúrico que evoca la materialidad de la naturaleza. Roja franja de sangre cuando bajo la lluvia torrente su arco te vomitan los cerros. La autodestrucción detonada por un amor obsesivo cifra la tragedia personal de Julia de Burgos, pero es precisamente el final de este amor, con la consiguiente ausencia del amado, lo que mayor fuerza le otorga a su poesía. No olvidemos, como dije, la poesía, sobre todo la amorosa, se basa en la carencia y en la ausencia, ¿verdad? Un poeta o una poeta que tenga un amor, que esté viviendo un amor pleno y coma bien un arroz con pollo a mediodía, en general no va a escribir poesía, ¿verdad? El único poeta que yo conozco que ha escrito poesía extraordinaria teniendo un matrimonio espléndido y una alegría de vivir a todo lo que da es don Jorge Guillén, generación del 27, pero eso son otros 20 pesos. Bueno, estamos en el Maritú. El Maritú, ¿verdad?, es el mejor poemario de Julia de Burgos, ¿no? Es el menos estudiado, el mejor. Libro de marinas, cuando yo digo marinas es un paisaje marino. Libro de marinas del espíritu, como nombrara Ivette Jiménez de Báez a estos paisajes interiores que tienen como protagonista al mar. En una de esas coincidencias que abonan a la poeticidad, es interesante notar que el verbo que más conjugara en su vida Julia, amar, contiene ya la palabra mar, metáfora eje de su último poemario. El Maritú incide en confluencias, pero son otras de las que ya advertimos en Río Grande de Loíza. Por una parte, la sencillez más escueta, por la otra, la irrupción de la vanguardia. La sencillez ofrece dos vertientes. Una, la de la frescura del octosílabo con su sabor a oralidad lorquiana, me refiero a los romances de Federico García Lorca, ¿no? En poemas como Rompeolas: voy a hacer un rompeolas con mi alegría pequeña, no quiero que sepa el mar que por mi pecho van pena. Eso suena a Lorca. Otra manifestación, ¿verdad?, de la sobriedad y la sencillez es de cariz clásico. Es el caso de Canción Amarga, con la perfección de sus endecasílabos italianos de acento en sexta sílaba. Perdóname amor si no te nombro, fuera de tu canción soy a la seca.
En ambos casos, la sencillez deviene fuerza y los versos resultan rotundos en su desnudez. En cuanto al legado vanguardista, cuando hablo de la vanguardia, hablo de irracionalismo verbal, hablo de metáforas imposibles, difíciles, insólitas, ¿no? En cuanto a la impronta vanguardista, esta le sirve a Julia para dar cauce a sus poemas más desesperados en el Maritu. Entre tanto, la ola tiene un carácter marcadamente nerudiano, verso libre, tono atormentado e imágenes insólitas que evocan la marina de la barcarola del poeta chileno, a la vez que el primer canto de alturas de Machu Picchu. Cito algunos pasajes. De entre tanto la ola: mis puertos inocentes se van cegando al mar, y ni un barco ni un río me carga a la distancia. Sola entre mis calles húmedas, donde las ruinas corren como muertos turbados, soy agotada y turbia espiga de abandono, soy desolada y lloro. Entre tanto la ola, amontonando ruido sobre mi corazón no sabe de playas sin naufragios, pechos míos con lutos de emoción, aves náufragas arrojadas del cielo, mutiladas, sin voz. Este tono desesperado es muy de Neruda, con unas imágenes enloquecidas maravillosas. Soy diluvio de duelos, toda un atormentado desenfreno de lluvia, un lento agonizar entre espadas perpetuas. Oh intemperie de mi alma, en qué ola sin nombre callaré tu poema. También de corte nerudiano es el poema Para las lágrimas, que dice: como si me tuvieras nadando entre tus brazos, donde las aguas corren dementes y perdidas, sobre mi pecho saltan cadáveres de estrellas que por ríos y por montes te robé enternecida. Nada más, en mis dedos se suicidan las aves. Eso es el surrealismo, señores, ¿verdad? La vanguardia. Dadme mi número es uno de los poemas más impactantes del Maritu. Julia despoja la muerte de toda solemnidad, tratándola desde un prosaísmo irónico, al proponer la alegoría de su espera, como si de hacer turno en una oficina burocrática se tratara. De eso sabemos mucho en Puerto Rico, ¿verdad? Y ella insiste en reclamar su turno, se quiere morir. Julia tiene muchos poemas que anticipan su muerte. Ella está queriéndose morir muchísimas veces y tiene epitafios por montones. En Dadme mi número, ella insiste en reclamar su turno con urgencia impaciente. Y dice así el poema: ¿qué es lo que esperan? No me llaman, me han olvidado entre las hierbas mis camaradas más sencillos, todos los muertos de la tierra. ¿Por qué no suenan sus campanas? Ya para el salto estoy dispuesta. ¿Acaso quieren más cadáveres de sueños muertos de inocencia? ¿Acaso quieren más escombros de más goteadas primaveras, más ojos secos en las nubes, más rostro herido en las tormentas? ¿Quieren el féretro del viento agazapado entre mis greñas? ¿Quieren el ansia del arroyo muerta en mi mente de poeta? ¿Quieren el sol desmantelado ya consumido en mis arterias? ¿Quieren la sombra de mi sombra donde no queda ni una estrella? Casi no puedo con el mundo que azota entero mi conciencia. Dadme mi número. No quiero que hasta el amor se me desprenda, unido sueño que me sigue como a mis pasos va la huella. Dadme mi número, porque si no me moriré después de muerta. Con este poema veo las caras de ustedes. Ustedes están empezando a conocer otra Julia, que no es la del maravilloso Río Grande de Loíza, que es de morir, pero que tiene otra manera de hacer poesía también en otros momentos. Ahora me refiero a este poema, ¿verdad? Dadme mi número. Al evocar un campo de cadáveres, el poema hermana Julia con dos poetas que así vieron o presintieron a la España devastada por la guerra civil: al Vallejo de Massa, en España, Parta de mi este cáliz, y al Miguel Hernández, que nombraba a su país como una inmensa fosa en viento del pueblo. Por otra parte, el poema inserta en su discurso sencillo, posvanguardista, de áspero carácter coloquial, una imagen surrealista, la del sol desmantelado. Es una maravilla, ¿no? El sol desmantelado. Como decía Neruda, olas desvencijadas. Eso de desmantelado y de desvencijadas son imágenes feístas, es decir, prosaicas, pero que dan una rotundidad y una fuerza tremenda a las frases. Más allá de constituir un feísmo de los que tanto frecuentó Neruda en sus residencias en la tierra, la metáfora evidencia otras lecturas de Julia,
y la insertan en el ámbito de la literatura comparada. Importante grabarnos a fuego en nuestras cabecitas y nuestros corazones. Nosotros no somos el ombligo del mundo. Puerto Rico es un país extraordinario, una literatura extraordinaria, pese a que somos jovencititos, solo 5 siglos, pero la literatura nuestra se debe a la tradición hispánica y también a tradiciones internacionales, ¿verdad? El poeta y el escritor que beba solo de la literatura puertorriqueña será bien pobre. Hay que beber de nuestra literatura, hay que beber de la literatura hispanoamericana, de la española, de la francesa, de la norteamericana. El mundo es ancho y ajeno, como decía Ciro Alegría. Y entonces aquí vamos a ver a Julia, que ha leído un escritor inglés que se llama Auden, que es autor del poema Funeral Blues, también conocido como Stop All the Clocks. Hace unos años la película inglesa Four Weddings and a Funeral lo catapultó a una renovada fama. Ante la crueldad de la muerte, decía el poeta inglés: "The stars are not wanted now. Put out everyone. Pack up the moon and dismantle the sun. Pour away the ocean." Así que está pidiendo, let's dismantle the sun. Vamos a desmantelar el sol. Se le murió su amigo, su compañero, era gay, el hombre, y entonces ya no tiene sentido la vida, así es que hay que sacar el sol, botar el océano, ¿verdad? Y la luna. La poesía de Julia abunda en epitafios líricos. Su poema con la tonada última, lo tienen en el papelito que hemos repartido, cuya sencillez escueta es de una elocuencia conmovedora, es uno de ellos. ¿Que a dónde voy con esas caras tristes y un borbotón de venas heridas en la frente? Voy a despedir rosas al mar, a deshacerme en olas más altas que los pájaros, a quitarme caminos que ya andaban en mí como raíces. Voy a perder estrellas y rocíos y riachuelos breves donde amé la agonía que arruinó mis montañas, y un rumor de palomas especial y palabras. Voy a quedarme sola, sin canciones ni piel, como un túnel por dentro donde el mismo silencio se enloquece y mata. En esta despedida, Julia se desnuda no solo de retórica, sino de su amada naturaleza, de su cuerpo y de su voz, para partir diluyéndose en el mar bravo de la muerte. Pero al final nos sorprende con una deslumbrante imagen surrealista. El túnel alude nada menos que al rito universal de regreso al útero, tan estudiado por Mircea Eliade, y que consiste en desnacer para nacer de nuevo. Queda claro para mí que Julia muere para resucitar como poeta. Hacia el final de su vida, Julia de Burgos nos depara una sorpresa: 2 poemas en inglés, y buenísimos, ¿no? En una de sus cartas a su hermana Consuelo, también escrita en ese idioma desde Nueva York, Julia le explicaba que dominar otras lenguas la hacía pensar que se apropiaba del mundo. Su sentir nacionalista no le impidió multiplicar el alma, accediendo a otra manera de decir su poesía, precisamente en el idioma del invasor. Y lo hizo sorprendentemente bien. Farewell in Welfare Island, otra de sus muchas despedidas líricas, es un poema poderoso desde el juego inicial del título, que invierte las 2 porciones de la palabra de despedida, farewell, para reiterarlas irónicamente en la voz welfare, alusiva al sistema de ayuda gubernamental a los desposeídos. El poema vuelve al hilo conductor de la imaginería del agua, esta vez en su vertiente de lágrimas derramadas por la vida perdida en la gran urbe. Life was somewhere forgotten and sought refuge in depths of tears and sorrows over this vast empire of solitude and darkness. La realidad política emerge en una valiente alusión al imperio, trocado poéticamente en un espacio siniestro de soledad y sombra. El final no puede ser más estremecedor. Su grito de dolor ya no es suyo, ahora pertenece a un él y a una ella, autónomos y eternos gracias a la poesía. Es ella y su amante, ¿no? Desde la distancia de la muerte que ya siente suya, Julia contempla impávida a los 2 amantes, compañeros de su silencio y centinelas fantasmales de su tumba. It has to be from here, right this instance, my cry into the world, my cry that is no more mine, but hers and his forever, the comrades of my silence, the phantoms of my grave. Salta a la vista en este recorrido por la poesía de Julia de Burgos que el agua es mucho más que un símbolo dominante.
Es ante todo un ente mítico caracterizado por la metamorfosis constante, palpable en las inagotables metáforas con las que la poeta lo nombra. Recordemos que Ovidio, el más celebrado de los mitólogos de la antigüedad, propone la transformación como clave del mito en su libro Metamorfosis, en el que recoge los mitos griegos más importantes para incorporarlos refundidos a la tradición latina. Y no hay que olvidar que el agua tiene solera mítica. Se trata de uno de los 4 elementos que configuran el universo desde la antigüedad clásica. Según los filósofos presocráticos, un elemento origina todas las cosas. Para Tales de Miletos el agua, por lo que la tierra flota sobre ella. Para Anaxímenes el aire, que circunda todo lo que existe. Para Heráclito el fuego, por estar en cambio y movimiento constante. Y engendra el fuego la contradicción del mundo. Y para Genófanes la tierra, porque todo nace y termina en ella. A partir de ellos, Empédocles postuló la teoría de las 4 raíces, que más tarde Aristóteles llamaría los 4 elementos, añadiéndole uno más, el éter o la quinta esencia, porque según él, los elementos terrenales no podían incluir a las estrellas compuestas por una sustancia celestial. Ya en los albores de la modernidad, en 1534, Cornelio de Agripa vuelve a recordarnos la importancia radical de los 4 elementos. ¿Qué tiene que ver todo esto con Julia de Burgos? Mucho, porque el motivo del agua le permite crear mitos y emerger ella misma como diosa de las aguas en su poesía. Julia lo hace privilegiando el agua desde el inicio hasta el final de su obra poética. En este sentido, emerge ante nuestros ojos como una reencarnación moderna de Tales de Mileto, que concebía el agua como elemento originario de todas las cosas. Porque el agua en Julia es mítica y plurivalente. No solo es mar, río, manantiales, lluvia, lágrimas y sangre, sino vida, deseo, plenitud amorosa, desamor y desolación. También muerte, sobre todo en el maritud. Si la Venus, inmortalizada por Botticelli, nace de una concha en las orillas del mar, y la Nereida Galatea de sus espumas, nuestra poeta emerge como diosa del agua desde que el río grande de Loíza, al que ya le ha otorgado estatura mítica, ha caído del cielo como espejo azul, se ha convertido en río hombre, la posee. Fui tuya 1000 veces, le dice Julia, quien le ordena que la seduzca con imperativos urgentes: alárgate, enróscate, apéate, confúndete. Si en la mitología griega los ríos son dioses, las fuentes son ninfas o náyades. En tanto una de ellas, Julia, le ruega a su novio de agua que le permita llegar a su origen de fuente, que también es la fuente del río. Y deja que mi alma se pierda en tus riachuelos para buscar la fuente que te robó de niño y en un ímpetu loco te devolvió al sendero. En Canción de la Verdad Sencilla, nuestra poeta declarará su esencia de manantial. Acuérdense que ella se convierte en una nereida, en una ninfa. Y las ninfas y las nereidas son las diosas de los ríos, de los manantiales, de las fuentes. En el mar, y tú explicitará su dimensión de deidad acuática cuando afirma provenir de una ninfa de al agua dulce. Soy sueño de náyade ilusoria. Una náyade también es una nereida, también es una ninfa. Otros poemas del citado libro nos hablan de su nacimiento mítico como nereida o diosa del mar, porque el viento, alusión oblicua al soplo creador en el Génesis bíblico, susurra y reitera su nombre que acaba de pintar de azul, alma marina, y la convierte en agua al tomarla en los brazos, anegando de océanos mi nombre. En Naufragio, otro poema, el mar mismo es la sede de su bautizo. El sol está nadando con mi nombre en el mar. No cabe duda, se trata de una diosa del agua. De la misma materia líquida y omnipresente, Julia creará en su universo poético al hombre y a la mujer como el Dios bíblico creara de barro a la humanidad. Universo que se reduce a la pareja primordial, ella y el amado, un yo y un tú, criaturas míticas hechas de agua en continua metamorfosis.
pero el tú se desdobla. Es el verdadero amor de Julia, su río, ¿no? Ella lo llama mi novio de agua, y el amante que no dio la talla al que nombra rival de mi río. La diosa del agua se va construyendo poemario a poemario con declaraciones contundentes como quiero asirme a la ruta del agua. En poema En 20 surcos afirma estar hecha de la misma materia del río grande de Loíza, en tanto este es el más grande de nuestros llantos isleños, si no fuera más grande el que de mí se sale por los ojos del alma para mi esclavo pueblo. Tanto ella y el río están hechos de agua. El proceso de autocreación de la diosa del agua se explicita en unos versos de los poemas del río que dicen: la novia del río grande dibujaba a lo lejos su rostro hecho de plumas y caricias de agua. Así que ella misma se está creando de agua. En otros poemarios su identidad acuática se va consolidando. Ahora voy a leer versos sueltos de distintos poemarios de Julia en que ella se va construyendo como diosa del agua. Cómo injerté mi alma en lo azul para hallarte. Hubo de ver mi rostro en sonrisa de agua. Visión de agua sin olas mi cara exhibe al viento. Una afluencia de ríos por nacer y golondrinas mudas se estrecha contra mí. Por tu vida yo soy alta mar y gaviota. ¿Quién soy? Grito de olas lavándose caminos arrastrados e inútiles. Soy una desenfrenada marea de lágrimas. Yo fui estallido de la selva y el río. Mis muñecas se hicieron de tus juncos morados, mis cabellos de viaje de tus ondas inquietas. Soy ola de abandono, soy diluvio de duelos. Pero ya hay fuentes en mi alma, para mi barco hay marineros, vuelan gaviotas sobre mi alma y hasta en mis ojos hay veleros. Porque si parto quiero unos ojos que miren con el alma del agua, tengo miedo a la tierra. Mar mío, mar profundo que comienzas en mí. Una anécdota sobre la niñez de Julia nos puede iluminar la vocación mítica que la convierte en diosa del agua. Se la debo a su sobrina María Consuelo Sáez Burgos. Resulta que la madre de la poeta, doña Paula, le contaba a su niña Julita que bajo las aguas del río grande de Loíza había otro mundo mágico lleno de sirenas, de príncipes y de ángeles. No nos quepa duda, ese otro mundo sería en el futuro su poesía. En poema En 20 surcos, Julia crea a su primer hombre de agua, el río grande de Loíza. Río hombre que la hizo suya, despertándole el alma con su beso azul. Pero si al río lo convirtió en varón, al hombre, al amado, lo convertirá en río. Adiviné en tu rostro al rival de mi río. Pero la distancia entre la diosa y su criatura es abismal. En Yo fui la más callada, Julia confesó su equivocación al escogerlo, al decir lacónicamente, refiriéndose a la sequedad de sus sentimientos, te parecías al mar, es decir, que no lo era, y al sugerir con fina ironía que ni a río llegaba, porque en el camino perdió el azul y nunca desembocaría en el mar. Y leo: tu vida era un profundo batir de inquietas fuentes en inmenso río blanco corriendo hacia el desierto, o sea que de río nada. Ya en el mar y tú, aunque lo recuerdan los albores de su amor, siempre sentirá la añoranza íntima de mi novio de agua, que es el río, ¿no? Eso es su verdadero amante. Pero no nos asombre el desencuentro entre los amantes en la poesía de Julia. Lo mismo pasó hace siglos en La Celestina de Fernando de Rojas, entre Melibea, el primer personaje femenino pleno de la literatura hispánica, pleno porque tomó en sus manos su sexualidad, su vida y su muerte, y su amado Calisto, que no supo amarla. La omnipresencia del agua en la poesía de Julia contribuye a consolidar el carácter mítico de este elemento, porque no se trata tan solo de un símbolo dominante incuestionable, es eso y mucho más. Configura un mundo, un universo líquido en el que los poemas son de agua, y me senté a llorar mi poema del agua a la orilla del río. El amor es de agua. Si mi amor es así como un torrente, si mi amor es de agua.
y los corazones de los amantes también son de agua. Te he recogido en huellas de canciones marinas, donde una vez dejaste corazones de agua enamorados. Más aún, el agua misma une a los amantes. Y voy a citar varios poemas en que el agua, ¿verdad?, los une. Varios versos, quiero decir, de distintos poemas, ¿no? ¿Por qué corren mis brazos solos de ti, tu rastro de recuerdos, si tu vida ya flota por la mía como alba atajada en un mar sin puertos? Él y yo somos uno, uno mismo y por siempre entre las cimas, manantial abrazando lluvia y tierra, fundidos en un soplo de ola y brisa. Todo el color de aurora despertada, el mar y tú lo nadan a mi encuentro, y en locura de amarme hasta el naufragio van rompiendo los puertos y los remos. Tú danzas por el agua redonda de mis ojos. Qué azul nuestro secreto. Las olas más infantes te pronuncian al girar por mis párpados mojados. En un doble infinito la pupila del día, tú quemando mis olas, yo tu luz navegando. Se van dando cuenta de que todo es de agua, ¿no es cierto? De estos ejemplos, voy a hacer una paradita aquí. De agua. De agua. Los adoro, los felicito, de agua, fíjense. Y por cierto, todos estamos hechos de... El ser humano toda la vida en este planeta salió del agua. Por eso es mítica el agua. La vida nació del agua en este planeta Tierra. Nosotros tenemos en nuestro cuerpo un porcentaje de agua mayor que el de materia, y en el vientre materno estamos en la placenta flotando en el agua, y esa agua se mueve con la respiración de la madre, de manera que estamos muy cercanos al mar. El agua, ¿cómo no va a ser mítica, por lo que acabo de decir? De todos estos ejemplos, el más hermoso pertenece a la canción Hacia Adentro, del Mar y tú, en la que Julia enamorada confiesa, oigan estos dos versos que son de morir: mis dos ojos navegan el mismo azul sin fin donde tú danzas. Eso lo puse en el papelito que pasa. En esta imagen surrealista, Julia se metonimizan sus ojos, a su vez convertidos en nave, posible huella del arquetipo palesiano de la mulata velero, y su amante se torna en una suerte de Poseidón o Neptuno, dios del mar danzante. En su estremecedor poema Para mi muerte del mar y tú, en el que visualiza su final, morir conmigo misma abandonada y sola, y dice sentir cada vez más pequeña mi pequeñez rendida, Julia de Burgos se preguntaba: ¿cómo habré de llamarme cuando solo me quede recordarme en la roca de una isla desierta? Ella misma se contestó rotunda: me llamarán poeta. Hoy he querido añadirle otro nombre, porque al dibujar un universo líquido en sus inolvidables... en cabullo vuelvo y tiro. Ella misma se contestó rotunda: me llamarán poeta. Hoy he querido añadirle otro nombre, porque al dibujar un universo líquido en sus inolvidables versos, en el que su persona poética alcanza una incuestionable estatura mítica, Julia ha quedado grabada para siempre en nuestra memoria colectiva. Pero ya no se trata del mito del abandono, sino del mito de la creación. Por eso la nombro como nuestra diosa del agua. Muchas gracias. Estos aplausos son para Julia.